belai khe khakchangha joto chini Bru settlement je Hambai parani kami tong kwchang tongnai ani khajani takhuk tei bukhukrokno. Ang bisi kok saya, tini block level je health melani ani health department ni bibhinno kuchuk beremo achuk thaio achuknai jara doctor baburok tongo bibhinno department ni, ebong chini dui dui BC chairman, MLAs, ebong samono N48 Koromsorani MLA rok tongo, norok borokni khuktwi belai khe nangmani kok khnakha, ebong dui MLA nobo demand khlaikha je chair rokni bagwi, dui MDC je pasta table ni bagwi saka chini secretary, sorry, in charge. Bo saka dui MLA pasta chair, ang saka dui MDC. Simung rikha norokni bwskango. Tei ang sana nai takhuk, ang bisi kok saya, koi ekta kok sawi ani kok pai rwnai ang chesta khenai. Onek kisu kok salaikha, sastho ni bagwi, elaka develop ni bagwi, road ni bagwi, twi ni bagwi, school ni bagwi onek kisu kok saka. Ani MLA DC Rangkhol theke suru khaiwi Shambhulal Chakma MLA bo kok saka. Ang sanani muchungo takhukrok, onek dirgo, Bangla bai khai sago dirgo, mane kwdwkma chini Reang Bru শরণার্থী rok onek lanchona, bonchona, 25-30 bosor dhore jeibabe chwng harassment, dirgo bosor dhore chwng jeibabe harassment tongmani, kintu chini khub kwpal kaham, Kokborok bai sakhe, ei olpo somoy oro 1 bosor chwng otikrom wngha, Reang Bru settlement jara tong phainai rok. Oro chwng chini 48 Koromsora ebong Samnu Bidhan Sabha kendroni chini kisu trutini karon bai norokno jodio sothik land diversion chwng khaimaya, norokni chahida moto chwng land rimaya phano ongkhona. Ang oboni bagwi prothom jokhon oro visit phaiphu, ani jara Bru settlement ni jara daityo tongnai rokno ang saka, Reang শরণার্থী rok je Bru settlement jara hi khainai rok chwng sago শরণার্থী, Reang শরণার্থী rok ya, obono ang agibo saka. Karon Reang শরণার্থী rok otito chwng o Tripura rajyoni nagorik tongmo. Joto Reang, Tal, Debbarma, joto Mizoram, Arunachal Pradesh o jara MLA hai khaiwi chini kintu MLA development fund kwrwi, MDC rokni ADC kichu kwrwi bwkcha, chini kuno MDC development fund kwrwi. Erpore bo chini ona chwngno bibhinno bhabe porikolpona khlaiwi, bibhinno bhabe sorojontrer karon bai totkalin ni jara khomotasin dol tongnai rok ang keboni mung saya. Chwngno chini hathai hapungno forest reserve swnamwi rikha, tini oro chwng land diversion ni bagwi buini onumoti nango. Tini chini jaga tongmo, jaga kwrwi khe rimi. Chini hapung hathai tongmo, chini hapung hathai kwrwi khe forest reserve swnamwi rikha. Bibhinno porikolpona mapik Dumbur hydro project hi swnamwi chini borok rokno khoti puron rwi tini chini borok rok, Bru jara tongnai rok, chini jara Kokborok sanai rok, joto Mizoram, Assam, bibhinno jagao chwng শরণার্থী desh tongwi desh kwrwi wngbaimi. Chwng chini ha tongwi hapung hathai tongye, hapung hathai kwrwi wngmi. Jar karone ang sago, Reang শরণার্থী rok, ang mone khaio borok শরণার্থী ya, bobo borok pho o hani nagorik, chini Tiprasa rok, chini Bru oroni o hani achainai bwsa rok se. Oboni bai ang koina muchungo jara oro tongsonai rokno pho, chwng norok jara oro Bru jara settlement ni jara daityo jara tongnai rok, kendro sorkar, chwng tini kendro sorkar no ang hoitoba oro rajniti khaina phaiya. Ang o elakani jonoprotinidhi hisabe norokno ang request khaina muchungo. Dirgho 25 bosor chini Bru rok waisa khe sago Mizoram o thangdi, waisa khe sago Tripura phaidi, ration bondo khaidi, omo hai khe chwng achaimo theke suru khaiye tini Bru শরণার্থী rokni kok khnai phaimi. Tini oro MDC, ADC ni opposition leader wngpaima poreo chwng khnakha, Reang শরণার্থী ni jara netritwo tongnai rok kendro sorkar bai chukti khaiye je Bru settlement khaiye Tripura rajyo o borokno nagorik khe land diversion khaiye borokno sujug subida rinai hi chwng khnaha. Oboni bai chwng sara Tripura rajyoni jara chini Bru rok chwng santusto wngha, chwng khakchangha je chini o hani bwsa rokno chini hago phiroi twimo chwng bo somorthon khaio. Jar karone Bharat sorkar, Borok chinta kha, borokni je document, evidence, joto kisu porikha nirikha Bangla bai khe hino naikolwi naimani pore saka, yes, borok o Tripura rajyoni nagorik tongmo otito. Tini borokno kuno na kuno karone ba kal krom bai borokno oroni usched khaijakma karon bai borok sornathi wngpaimi. Onek jaga oro tongo ang sio jara Bruni, jara Riangni kwcham, Bangla bai khe probin nagorik kwcham, jara boyosko jara tongnai rok, achusong, achuisong tongnai rok, borokni oro nichoi document tongo, evidence tongo Tripurani, borokni kaula ba jekunu ekta kagoj potro tongmano ang kaham khe sio. Oboni bagwi tini kendro sorkar naidi, norok kaham khe sio, chini oroni Bru settlement neta tongnai rok borok kaham khe sio. Kendro sorkar land theke shuru khlai, borokni sikha, sastho theke shuru khaiwi, shudhu bishesh khe ekdom package toiri khlaiwi, Bru rokni bagwi tini prottekte bosoro je borokni ekta package, prottekte masik je ekta je honorarium theke shuru khaiwi, borokni nuk tangmo theke shuru khlaiwi, borokni sikha theke shuru khlaiwi, school nirman theke shuru khlaiwi, toiri theke shuru khlaiwi, borokno alada babe je koti koti taka package swnamwi Bharat Sarkar tini Riang Sornathi jara tongnai rokno, Bru settlement jara tongnai phainai rokno, oro tini 500 poribar phainai kok. Ang khnaha chini Bru jara daityo tongnai in charge ni thani chwng khnaha. Prothomo phaio 196 family, poreo tai phai tongo borokni bagwi land obo daibar ni bagwi ba land ni samung khlaijai tongo ba soman khlaiwi land leveling khlaijai tongo, je aro 105 family rokni bai khaijai tongo. Ang sana muchungo jara aro prosasonik jara tongnai, jara chini daityo tongnai rokno bo sana tongo, oti sottor chwng oro 500 family oro twinani kok rimani. Aboni bagwi chwng prosasono bo sajak, SDM, DM ebong Tripura Sarkar ekta committee gothon khaijak je Bru settlement jara tongnai rokno sothik todonto khainani bagwi Kendro Sarkarni rijakmo joto facility no borokno oro Bharatiyo Nagorik Proman Potro theke shuru khaiwi, voter adhikar theke shuru khaiwi, Aadhaar theke shuru khaiwi swnamnani bagwi borokni bagwi special babe ekta borokno swnamjak tongo ebong borokno special babe borokno kaisa quota rijak tongo, jate jara aro daityo tongnai rok chwng, norok jehetu chini MLA no porichoi khai riha je chini oroni neta, chini settlement ni jara neta tongnai, aro MDC rok tongo norokni protibesi, borok bai jogajog khaidi, block adhikari jara tongnai rok bai jogajog khaidi, jate norokni je manthai, norokni je odhikar jate kebo bonchito wngya tei. Tini norokni kotokguli demand aro onek kichu tongmano. Karon chini borok bache thangnani thangkha hinkhe chwng sikango chajaknai dorkar. Chaibo chwng tongmaya buphang tolago, tarpore chwng nok dorkar. Oboni bai Hindi bai khe sao, ruti kapra mokam nango. Chwng nokbo dorkar nango, nokbo tori gori babe tangnani bagwi kintu Tripura Sarkar ebong khub tais rwi tongo jara protini jara daityo officer rokno. Aboni bai norok kuno chinta kwrwi, agami dino norokni pase chini MLA tongo, norokni pase jara MDC jara tongnai rok tongo, ebong chwngbo norokni hamkraini bagwi chwngbo samung tangnani chesta khlai tongo. Norokni land bisoi twi ang kaisa kok sanai. Also land diversion ni ang ani mote kuno osubida kwrwi. Chini kendro sorkar bai chukti tongo, chwng oro odhikar manthai chini tongo, ebong jara jaga kwrwi rokno chwng sara Tripura rajyoni jara jonojati rokno, bishesh khe tribal rokno chwng land rwi tongo, patta rwi tongo. Kaje norokni to odhikar tongo, norokni odhikar o elaka obo khaimani obo kuno apatti kwrwi norok, jodio dokhol sara kuno forest obo khlai kha hinkhe norok alochona madhyome ba ekta madhyome norok obo khlai mano, kuno apatti kwrwi. Tei ang norokno besi kok saliya, ani MLA rok aro onek kichu kok saka. Bharat Sarkar emon bhabe chinta khlai tongo takhukrok. Bana tini Bru settlement ni bagwi ya, Bru swachho tongjaknai theke suru khlaiwi, sastho theke suru khlaiwi, chini susto tonglaijaknai, bo sob kichu chinta dhara khlaiwi Bruni bai samung tangwi tongo kaje chini sarkar ebong hoito ba party phano himano, chini MLA ba montri rok, MDC rok joto norokni pase tongnai, agami dinobo tongnai norokni bagwi chwng, jehetu norok, Bangla bai khai sago, "Ghorer sele ghore phire asche." Ani nokni cherai nogo phaikha, Tripura ni borok Tripura phaikha, norokno chwng accept khlaio, phailaio, aro norokno chwng chubachu rwnani sorkar daiboddhota tongo, emon babe chwng sujug subida rwi tongo, takhoro chwng norokni pase tongnai. Tei ang bisi kok saliya, taibo malai phinai, ang asa khaio, Bangla nobo borso koyek din chwng miya phuru porjonto chwng oneke Buisu rok palon khailaio. Hojagiri nitto rok mwsalaio, Baba Goria jara maninai khe Goria puja khailaio, jara Christian jara maninai rok khe girja chwng surilaio. Ang bo joto dormo, joto Christian jara khainai rok Jisu Khristo ni thani, jara Baba Goria no maninai Baba Goria ni thani, jara Ishwar no maninai Ishwar ni thani, ang bo nakarmung sano, norok joto susto sorir bai kaham khlaiwi, o Bru settlement no aro susto khlaiwi chwng unnoto khlaiwi chini oni chwrai rok sikha sikhito wngwi sothik norokni sorkarni poriseba manthung, o elakani jara kwcham tongsongnai rokno bo ang onurodh khlainai, borok soronarthiya chini nokni cherai, chini parani cherai, o elaka o norok borokno sujok rimani bagwi chwng onek jaga naikha, kintu sujok manyani obo dukhito. Phainaio chwng aro norokni bagwi aro kaham poriseba rinani bagwi chini sorkar boddo porikor chwng kok rijak tongo, kaje agami dinobo chwng norokni pase tongnai. Aswk sagwi ani kok orono pairikha, jotono hambai, jotono dipor jorani jotono khakchangma kobokha. Dhonnobad.